Le vent salé de la Méditerranée fouettait son visage comme une gifle inattendue, et elle trébucha sur le sable encore chaud de la plage de Cadaqués, les larmes brouillant sa vue tandis que les cris de sa sœur résonnaient derrière elle. « Valérie! Reviens! Tu ne comprends rien à l'amour, petite idiote » hurla Céline, sa voix brisée par une rage qu'elle n'avait jamais entendue chez cette femme si libre, si insouciante. Dans cet instant suspendu, sous le ciel indigo de la Costa Brava, Valérie sentit son cœur se déchirer comme une voile déchirée par la tempête, réalisant que l'amie de sa sœur, celle aux shorts serrés qui hantait ses nuits, n'était plus un fantasme innocent mais une trahison vivante. Valérie avait toujours su que les étés en Espagne étaient faits pour les ruptures et les révélations, ces moments où le soleil implacable de Catalogne brûlait non seulement la peau, mais aussi les secrets enfouis. À 28 ans, elle était venue à Cadaqués pour fuir Paris, sa routine étouffante de graphiste freelance, et surtout, pour accompagner sa sœur aînée, Émilie, qui avait loué une maisonnette blanche aux volets bleus perchés sur les falaises. Émilie, 32 ans, professeure de littérature avec un penchant pour les vins corsés et les amours tumultueuses, avait insisté « Viens, Val, on va se ressourcer. Et Céline sera là, tu sais, mon amie de la fac. Elle est en congé sabbatique de son boulot à Barcelone. » Valérie avait hoché la tête, feignant l'enthousiasme, mais au fond d'elle, une pointe d'appréhension la titillait. Céline. Ce nom seul évoquait des images floues, des souvenirs volés lors de dîners familiaux, une silhouette élancée, un rire franc, et ses shorts en jean si moulants qu'ils semblaient peints sur ses cuisses bronzées. Le premier soir, alors que le soleil se couchait en une explosion d'orange et de pourpre sur la baie, Valérie descendit les marches irrégulières menant à la terrasse. L'air embaumait le thym sauvage et l'iode, et la mer murmurait au loin comme un amant infidèle. Émilie était déjà là, un verre de sangria à la main, discutant animément avec une femme assise sur un banc de pierre. Céline. Valérie s'arrêta net, le souffle coupé. Elle avait imaginé une version édulcorée de l'amie de sa sœur, peut-être une intellectuelle un peu guindée, avec des lunettes et un chignon sévère. Mais non. Céline était une tempête incarnée, cheveux noirs cascadant en boucles indisciplinées sur ses épaules, yeux noisettes qui pétillaient d'une malice contenue, et ce short serré, déni musé qui épousait ses hanches comme une seconde peau. À 30 ans, elle avait ce mélange de grâce féline et de vulnérabilité qui faisait chavirer les cœurs, une cicatrice fine barrant sa joue gauche, souvenir d'une chute à vélo dans les ruelles de Gracia, disait-on. Valérie. Viens par ici, ma chérie, lança Émilie en l'attirant d'un geste théâtral. Regarde qui est arrivé en avance. Céline, je te présente ma petite sœur, la rêveuse de la famille. Val, Céline est graphiste comme toi, mais elle bosse pour des marques de mode. Vous allez vous entendre à merveille. Céline se leva, fluide comme une danseuse, et tendit la main. Sa paume était chaude, légèrement calleuse, trace d'heures passées à esquisser des croquis sous le soleil barcelonais. Enchantée, Valérie. Émilie m'a tant parlé de toi. La Parisienne rebelle qui fuit les obligations pour chasser les ombres sur toile. Son sourire était un piège sucré, et quand leurs regards se croisèrent, Valérie sentit une étincelle infime, mais indéniable, comme si le sel de la mer s'était déposé sur sa langue. Le dîner se déroula dans une effusion de rires et de plats catalans, paella fumante aux crevettes, salade d'artichauts vinaigrés, et un albarino frais qui coulait comme de l'eau de source. Valérie, d'ordinaire si réservée, se surprit à parler, à gesticuler, à dévorer Céline des yeux sans oser l'admettre. Celle-ci, nonchalamment adossée à sa chaise, croisait et décroisait les jambes, son short remontant juste assez pour révéler une peau hâlée, parsemée de grains de beauté comme des constellations secrètes. Émilie, égale à elle-même, monopolisait la conversation avec des anecdotes sur ses étudiants si naïfs face à Proust, mais Valérie n'entendait que la voix de Céline, grave et chantante, avec cet accent catalan qui roulait les airs comme des vagues. Plus tard, alors qu'Émilie s'était éclipsée pour un appel professionnel, Valérie et Céline se retrouvèrent seules sur la terrasse. La nuit tombait, lourde et veloutée, piquée d'étoiles précoces. « Tu sais, » murmura Céline en allumant une cigarette, « Émilie m'a dit que tu traversais une période compliquée. Un chagrin d'amour, c'est ça ?» Valérie rougit, maudissant sa sœur. « Rien de grave. Juste un ex qui n'assumait pas enfin, tu vois. » Céline expira une volute de fumée qui dansa dans l'air tiède. « Je vois. Les hommes, parfois,
Ils sont comme ces falaises, beaux de loin, mais ils s'effritent au premier vent. Elle se tourna vers Valérie, son regard perçant. Et les femmes? Elles résistent mieux à la tempête? Valérie déglutit, le cœur battant. C'était une question anodine, mais dans la bouche de Céline, elle sonnait comme une invitation. Je ne sais pas. J'ai pas beaucoup testé. Un mensonge. Valérie avait eu des flirts fugaces à l'université, des baisers volés dans les couloirs sombres de la Sorbonne, mais rien de profond. Céline rit doucement, un son qui vibra en elle comme une corde de guitare. Eh bien, l'Espagne est faite pour les découvertes. Demain, on va à la cala voisine. Juste toi et moi, si Émilie dort tard. Elle est du genre à ronfler après le vin. Le lendemain matin, Valérie se réveilla avec une boule d'excitation au creux du ventre. Émilie, fidèle à sa parole, émergea à midi, les cheveux en bataille. Allez-y sans moi, les filles. J'ai une migraine carabinée. Céline, déjà prête dans un short encore plus court bleu électrique cette fois, attrapa le panier de pique-nique et entraîna Valérie vers le sentier escarpé menant à la Cala El Golia, une crique secrète bordée de pins parasols. Le chemin serpentait entre rochers rouges et buissons d'oliviers sauvages, l'air chargé d'un parfum de résine et de sel. Valérie trébuchait parfois, distraite par la silhouette de Céline devant elle, dos cambré, cuisses musclées se contractant à chaque pas, une assurance qui la faisait se sentir à la fois envahie et libre. Arrivée à la crique, l'eau turquoise lapait un sable fin, presque blanc. Elles étendirent une couverture, déballèrent les figues mûres, le fromage de chèvre et le pain croustillant. Céline s'allongea sur le ventre, les coudes dans le sable, et observa Valérie avec une intensité qui la fit frissonner. Raconte-moi Paris. Pas la version Émilie, la vraie. Celle où tu te perds dans les rues la nuit, à chercher des signes dans les graffitis. Valérie s'assit en tailleur, les genoux touchant presque ceux de Céline. Elle parla des nuits solitaires au Marais, des cafés enfumés où elle esquissait des portraits d'inconnus, de ce vide qui la rongeait depuis sa rupture avec Marc, un photographe indécis qui l'avait laissé douter de tout. Céline écoutait, immobile, son souffle synchronisé avec les vagues. Puis, d'un geste fluide, elle traça un doigt sur le poignet de Valérie. Tu as une peau si douce. Comme du marbre poli par la mer. Le contact fut électrique. Valérie retira sa main, mais trop tard le feu était allumé. Elles nagèrent ensuite, l'eau froide contrastant avec la chaleur de leur corps. Céline nageait comme une sirène, bras puissants fendant les flots, tandis que Valérie, plus maladroite, se laissait porter. À un moment, une vague les plaqua l'une contre l'autre, et Valérie sentit la courbe de la hanche de Céline contre la sienne. Elles rirent, essoufflées, mais dans les yeux de Céline, il y avait autre chose, une fin retenue, une promesse. L'après-midi s'étira en confidence. Céline avoua son propre chaos, une enfance à Barcelone, père marin absent, mère brodeuse qui lui avait appris à voir la beauté dans les filles sans mêler. J'ai aimé des femmes, Val. Des hommes aussi. Mais c'est toujours la même tempête, on veut posséder, on finit par se noyer. Valérie, le cœur serré, osa, et Émilie? Elle sait, pour tes tempêtes? Céline haussa les épaules, un sourire amer. Émilie est mon ancre. Pas mon port. On s'est embrassé une fois, à la fac, bourré de tequila. C'était curieux. Mais elle aime les hommes, vraiment. Moi, je navigue ailleurs. Quand elles rentrèrent, le soleil déclinait, peignant la maison en teinte rosée. Émilie les accueillit avec un plat de gambas à l'ail, ignorant le trouble qui habitait Valérie. Mais cette nuit-là, seule dans son lit au drap de lin rêche, Valérie ne dormit pas. Les shorts serrés de Céline dansaient dans son esprit, comme une obsession naissante, un appel à plonger dans l'inconnu. Les jours suivants fusionnèrent en un kaléidoscope de sensations. Matinée paresseuse sur la terrasse, où Céline lisait du Lorca à voix haute, sa voix caressant les mots comme une amante. Après-midi d'excursion, visite du musée d'Ala Figueres, où les sculptures surréalistes semblaient refléter le tourbillon intérieur de Valérie, randonnée jusqu'au cap de Creux, où les rochers tordus par le vent évoquaient des corps enlacés dans la douleur. Chaque fois, Céline était là, son short moulant comme une armure sensuelle, effleurant Valérie d'un regard, d'un geste, une main sur l'épaule pour la stabiliser sur un sentier glissant,
un genou frôlant le sien sous la table d'un bistrot. Une soir, lors d'une fête locale à Port de la Selva, les lanternes chinoises oscillaient au rythme des guitares flamenco. Émilie dansait avec un pêcheur local, sa robe virevoltant comme une flamme. Valérie et Céline s'étaient isolées près d'un mur de pierre, buvant du cava pétillant. L'alcool délia les langues. « Je t'effraie, Val ?» demanda Céline, son souffle chaud contre l'oreille de Valérie. « Non. Tu m'attires. Comme un aimant. » Les mots sortirent malgré elle, et Céline se figea, puis sourit un sourire lent, carnassier. Elle se pencha, ses lèvres effleurant celles de Valérie dans un baiser chaste, mais chargé de promesses. Le monde s'effaça, il n'y avait plus que la saveur de Céline, mélange de fruits et de sel, et le battement affolé de son propre cœur. Elles rentrèrent tard, main dans la main dans l'ombre des ruelles. Émilie dormait déjà. Dans la chambre de Valérie, elles ne firent rien de plus que s'embrasser, longuement, explorant timidement. Lentement, murmura Céline. On a tout l'été. Mais Valérie savait, au fond d'elle, que cet été était une illusion fragile, menacée par le retour à la réalité et par Émilie, l'invisible ombre entre elles. Les semaines s'écoulèrent comme un vin capiteux, enivrante et périlleuse. Valérie et Céline devinrent inséparables, tissant une toile de complicité faite de silences complices et de rires étouffés. Émilie, absorbée par ses propres tourments, un roman inachevé et des appels nocturnes à un amant parisien, ne remarqua rien au début. Ou du moins, feignit-elle l'ignorance. Les matins, Valérie se réveillait avec le goût de Céline sur les lèvres, un fantôme délicieux qui la poussait à bondir du lit pour rejoindre l'autre sur la plage, où elle construisait des châteaux de sable éphémères, symbole de leur idylle naissante. Céline était une amante patiente, une exploratrice. Elle apprenait Valérie à lire les signes de la mer, les nuages en forme de cœur annonçant une journée d'amour, les coquillages spiralés rappelant les courbes de leur corps. L'Espagne nous enseigne la passion s'enchaîne, disait-elle un après-midi, allongée nue sur une couverture cachée dans une anse rocheuse. Valérie, encore pudique, rougissait mais se laissait guider. Leurs caresses étaient des poèmes en braille, doigts traçant des vers sur la peau, lèvres murmurant des serments en catalan. Testimo, soufflait Céline, et Valérie, ignorant la langue, comprenait l'essence d'un amour pur, sans phare, comme les olives noires qu'elles croquaient ensemble. Pourtant, sous cette romance idyllique, des fissures apparaissaient. Valérie sentait le poids du secret comme un rocher sur la poitrine. Émilie était plus qu'une sœur, elle était la confidente, la protectrice, celle qui avait essuyé ses larmes après chaque échec. Comment avouer que son cœur battait désormais pour l'amie la plus proche d'Émilie? Et Céline. Céline portait ses propres ombres. Lors d'une nuit orageuse, blottie sous une couverture tandis que la pluie martelait les tuiles, elle confia: « J'ai fui Barcelone parce que mon ex, une galeriste nommée Martha, m'a brisée. Elle me promettait le monde, mais c'était du vent. Elle m'a trompée avec une de ses artistes, et j'ai tout plaqué. » Valérie l'étreignit, sentant les tremblements de Céline contre elle. « Ici, avec toi, je respire enfin. Tu es ma bouée, Val. » Ces mots, si tendres, semèrent pourtant une graine de doute. Était-ce de l'amour, ou un refuge temporaire? Valérie chassa l'idée, se perdant dans les détails sensuels, la façon dont Céline nouait ses cheveux avant de plonger dans l'eau, le tatouage d'une encre sur son poignet pour ne pas dériver trop loin, expliquait-elle, ou ses shorts serrés qu'elle enfilait chaque matin comme un défi, moulant ses formes avec une audace qui faisait rougir Valérie. Le conflit couva lors d'une excursion à Gérone, ville médiévale aux ruelles pavées de pierres blondes. Émilie insista pour les accompagner, rompant leur bulle privée. On va visiter la cathédrale, et ensuite, un tapas-bar que Céline adore. La journée fut un tour de force, Émilie, volubile, accaparait Céline, la bombardant de souvenirs d'université, ses nuits folles à Tolède, ses débats enflammés sur Sartre. Valérie marchait derrière, une étrangère dans sa propre histoire, le cœur pincé par la familiarité évidente entre les deux femmes. Au bar, autour d'une paella de lapin et de verre de Priorat, Émilie posa une main possessive sur le bras de Céline. « Tu te souviens, c'est cette fois où on a failli se noyer en kayak à la Costa? Tu m'as sauvée, ma héroïne. » Céline rit, mais son regard glissa vers Valérie, chargée d'excuses muettes. Ce soir-là, de retour à la maison, la tension éclata. Émilie, légèrement ivre,
coinça Valérie dans la cuisine pendant que Céline prenait une douche. Qu'est-ce qui se passe avec toi, Val? Tu es bizarre depuis des jours. Distante. Et avec Céline. Vous passez tout votre temps ensemble. C'est ma meilleure amie, tu sais. Valérie, les mains tremblantes sur le plan de travail, balbutia. Rien, Amy. Juste. On s'entend bien. Émilie plissa les yeux, son intuition de grande sœur en alerte. Écoute, je sais que tu as eu du mal avec Marc. Mais Céline. Elle est compliquée. Ne te fais pas d'idée. Elle collectionne les cœurs comme des coquillages. Les mots frappèrent Valérie comme une lame. Était-ce une mise en garde, ou une jalousie larvée? La nuit suivante, Valérie confronta Céline sur la plage, sous un ciel laiteux de lune. Émilie dit que tu collectionnes les cœurs. C'est vrai? Céline s'arrêta, le sable froid sous ses pieds nus. Son short, ce soir-là, semblait plus serré que jamais, une armure contre la vulnérabilité. Émilie exagère. J'ai aimé, j'ai perdu. Mais toi, c'est différent. Tu me fais peur, Val, parce que je pourrais m'attacher pour de bon. Elles s'embrassèrent avec urgence, comme pour sceller un pacte, mais Valérie sentit une ombre, la trahison n'était pas encore là, mais elle rôdait, invisible. Les jours suivants apportèrent un faux répit. Elles multiplièrent les escapades secrètes, un pique-nique au monastère de Sainte-Père de Rhodes, où les ruines byzantines abritaient leurs murmures, une soirée dans un bar lesbien caché à l'orée de Mar, où la musique salsa les fit danser corps contre corps, oubliant le monde. Valérie se surprit à composer des croquis de Céline dans son carnet, son profil fier contre l'horizon, ses lèvres entr'ouvertes sur un rire, ses cuisses gainées de dénime comme des sculptures vivantes. « Tu es mon obsession » avoua-t-elle un matin, alors qu'elle flottait sur un matelas pneumatique dans la baie. Céline, lunettes de soleil masquant ses yeux, répondit, « Et toi, ma folie douce ?» Mais le destin, capricieux comme la tramontane, intervint. Un appel de Barcelone, la mère de Céline, hospitalisée pour une pneumonie. « Je dois y aller » annonça-t-elle, le visage fermé. Valérie, paniquée, proposa de l'accompagner, mais Céline refusa. « Reste avec Émilie. Je reviens vite. » L'absence dura une semaine, une éternité. Valérie erra comme un fantôme, évitant les regards inquisiteurs de sa sœur. Émilie, sentant le malaise, organisa une soirée entre sœurs, vin, confession, et un feu de camp sur la plage. « Parle-moi, Val. Je vois bien que quelque chose te ronge. » Les mots jaillirent, c'est Céline. Je l'aime, Amy. Vraiment. Le silence qui suivit fut assourdissant, brisé seulement par le crépitement des flammes. Émilie pâlit, puis rit un rire forcé, teinté d'amertume. Céline? Ma Céline? Oh, Val. Tu ne sais pas dans quoi tu mets les pieds. Elle m'a embrassée, tu sais. Pas seulement à la fac. L'hiver dernier, à Noël. C'était intense. Mais elle a fui, comme toujours. Valérie sentit le monde basculer. La trahison n'était pas encore consommée, mais son écho résonnait déjà. Quand Céline revint, avait fatiguée, Valérie l'attendait sur la terrasse. Émilie m'a tout dit. Céline s'effondra sur une chaise, le visage dans les mains. C'était une erreur. Un moment de faiblesse. Émilie était perdue, son mec l'avait larguée. Je l'ai consolée. Mais c'est toi que je veux, Val. Seulement toi. Elles pleurèrent ensemble, puis s'aimèrent avec une ferveur désespérée, comme si leur corps pouvait effacer les mots. Pourtant, la graine du doute avait germé. Émilie, blessée dans son orgueil, commença à distancer sa sœur, silence pesant au repas, regard fuyant. Valérie, déchirée, passait ses nuits à veiller Céline, qui murmurait des promesses dans le noir. On partira ensemble, à la fin de l'été. À Paris, ou ailleurs. Loin d'ici. Mais au fond, Valérie savait que l'Espagne, avec ses falaises abruptes, ne pardonnait pas les illusions. Le climax approchait, inexorable, comme la marée montante. L'été touchait à sa fin, et avec lui, la maisonnette de Cadaqués semblait rétrécir, ses murs blancs se refermant comme une coquille sur les trois femmes.
Valérie sentait l'air se charger d'électricité statique, comme avant un orage doux. Céline, revenue de Barcelone plus fragile, s'accrochait à elle avec une intensité nouvelle. Matin où elle traçait des cœurs sur le dos nu de Valérie avec un doigt humide de rosée, soirée où elle marchait pieds nus sur le sable, main dans la main, ignorant les ombres allongées d'Émilie qui les suivait du regard depuis la terrasse. Émilie, elle, bouillonnait en silence. Valérie l'a surpris un soir en train de fouiller dans son carnet de croquis, les pages ouvertes sur les portraits obsessionnels de Céline. C'est pathétique, Val, crachatait-elle, les yeux rougis par les larmes ou la colère, peut-être les deux. Tu te ridiculises pour une femme qui m'a déjà trahi. Et toi, tu seras la prochaine. Valérie arracha le carnet, le cœur en lambeaux. C'est de l'amour, Amy. Pas une collection de trophées. Sa sœur ricana, un son amer comme le fenouil. L'amour? Céline ne connaît que la passion éphémère. Elle m'a juré fidélité, à moi aussi, tu sais. Avant de disparaître dans les bras d'une autre. Ces mots empoisonnèrent les jours suivants. Valérie confronta Céline lors d'une promenade au cap de Creux, où les vents hurlants semblaient hurler leurs secrets. Dis-moi la vérité. Combien d'autres? Avant moi, après Émilie? Céline s'arrêta près d'un rocher en forme de cœur brisé, son short serré claquant contre ses cuisses dans la bourrasque. Val, arrête. C'est du passé. Martha, Émilie. Ce n'étaient pas des amours. Des feux de paille. Toi, tu es le brasier. Mais ses yeux évitaient ceux de Valérie, et un doute s'insinua, tenace comme la bruyère catalane. La trahison frappa par un soir de fête à Rose, ville voisine aux lumières criardes et aux bars bondés. Émilie avait insisté pour une soirée de réconciliation, les trois femmes, habillées pour l'occasion, Valérie en robe fluide blanche, Céline en short noir moulant et chemisier vaporeux, Émilie en jupe crayon rouge sang. La musique pulsait, un mélange de rumba et de techno, et l'alcool coula à flots. Valérie dansa avec Céline, leur corps se fondant dans la foule, mais Émilie veillait, un verre à la main, son regard aiguisé comme une lame. Vers minuit, Valérie s'éclipsa pour un appel de Paris, un client pressant pour un logo. À son retour, elle chercha Céline des yeux. Pas là. Émilie, seule au bar, haussa les épaules, elle est allée fumer dehors. Avec une vieille connaissance, je crois. Le cœur de Valérie se serra. Elle traversa la terrasse bondée, l'air chargé de jasmin et de sueur, et les vit, Céline, adossée à un mur, riant avec une femme aux cheveux courts et au tatouage tribal sur l'épaule, une ex, sans doute, l'air complice, une main effleurant le bras de Céline. Ce n'était rien, se dit Valérie, un flirt innocent. Mais quand la femme se pencha pour un baiser sur la joue, trop proche, trop intime, quelque chose se brisa en elle. Elle s'approcha, la voix tremblante, Céline. Les deux femmes se séparèrent, surprises. Val. C'est Laura, une amie de Barcelone. On se croisait à des expos. Laura sourit, un sourire carnassier, et s'éclipsa avec un clin d'œil. Mais Valérie avait vu le trouble dans les yeux de Céline, ce voile de culpabilité. Rien de grave, hein, murmura-t-elle, mais la nuit avait tourné au vinaigre. De retour à la maison, l'explosion fut inévitable. Émilie, qui avait suivi la scène de loin, verrouilla la porte de la cuisine et lâcha la bombe. Je l'ai vue, Val. Avec Laura. Pas juste un baiser sur la joue. Elles se sont embrassées, vraiment, pendant que tu étais au téléphone. Je suis allée vérifier. Céline, pâle comme un linceul, nia d'abord, c'est faux. Émilie invente pour nous séparer. Mais Valérie, les larmes coulant, sortit son téléphone. Une photo floue, prise par Émilie, montrait Céline et Laura enlacées, lèvres scellées dans l'ombre. Le monde de Valérie s'effondra. Comment as-tu pu? Après tout. Céline s'effondra à genoux, sanglotant, c'était une erreur. Laura m'a surprise, J'ai bu trop, et j'ai pensé à nous, à la pression. Pardon, Val, je t'en supplie. Mais les mots sonnaient creux, écho d'une litanie familière. Émilie, triomphante et blessée, intervint, tu vois. Je t'avais prévenu. Elle nous détruit toutes les deux. La dispute dégénéra en cris, en accusations,
Émilie reprochant à Céline d'avoir profité de sa vulnérabilité, Valérie hurlant sa douleur, ce sentiment d'être un pion dans un jeu cruel. Céline, acculée, craqua, « Vous voulez la vérité ? Oui, j'ai embrassé Émilie l'hiver dernier. Oui, Laura ce soir, c'était stupide. Mais c'est parce que j'ai peur. Peur de l'amour vrai, celui qui dure. Avec toi, Val, c'est différent. C'est terrifiant. Valérie, le cœur en miettes, la gifla, un geste impulsif, regretté aussitôt. La gifle résonna comme un coup de tonnerre, et Céline, une marque rouge naissant sur sa joue, murmura « Je mérite ça. Mais ne me lâche pas. » La nuit se passa en veille, Valérie enfermée dans sa chambre, entendant les murmures d'Émilie et Céline dans le salon, pas une réconciliation, mais une purge, des aveux arrachés comme des épines. Au matin, un calme précaire s'installa. Céline fit ses bagages, annonçant son départ pour Barcelone. « Donne-moi du temps, Val. Pour me prouver que je peux changer. » Émilie, épuisée, serra sa sœur dans ses bras. « Pardonne-moi d'avoir été dure. C'est l'amour qui nous rend folles, hein. » Valérie, seule sur la plage, marcha des heures, les vagues léchant ses pieds comme des langues de regret. Le sable, jadis complice, lui semblait maintenant un piège. Elle pensa à Paris, à sa vie d'avant fade, mais sûre. À Céline, à ses shorts serrés qui avaient allumé le feu. Était-ce la fin, ou un interlude dans une histoire plus vaste? Les jours suivants furent un purgatoire. Émilie et Valérie se réconcilièrent autour de cafés amers et de promenades silencieuses, tissant des fils de compréhension. « J'ai été jalouse, avoua Émilie. Pas d'elle, mais de ton bonheur. J'ai oublié le mien. » Valérie hocha la tête, les yeux sur l'horizon. Céline envoya des messages, des excuses poétiques, des photos de la Sagrada Familia sous la pluie, symbole de rédemption inachevée. « Je rentre à Paris dans une semaine, répondit Valérie. Si tu veux, on recommence. Lentement. Mais le doute persistait, une marée noire. Une lettre arriva au nom de Céline, mais de Laura, l'ex, glissée sous la porte par un coursier anonyme. Chérie, Céline m'a appelé hier. Elle regrette son erreur avec toi. Reviens-moi. On était si bien. Valérie brûla la lettre sur le feu de camp, mais les mots calcinés restaient gravés. Le climax final survint par une nuit d'orage, comme un écho du destin. La pluie torrentielle transforma les falaises en cascades, et Valérie, incapable de dormir, descendit à la plage. Là, silhouette noire contre les éclairs, Céline. Elle était revenue, trempée, son short serré collé à sa peau comme une seconde épreuve. Je ne pouvais pas partir sans te voir. Elles s'effondrèrent dans les bras l'une de l'autre, le tonnerre masquant leurs sanglots. J'ai tout avoué à Laura. Fini. Et Émilie. J'ai coupé les ponts, pour de bon. Valérie, brisée mais affamée d'espoir, l'embrassa sous l'averse, leur corps glissant, leurs âmes nues. Pourtant, au lever du jour, la réalité frappa. Émilie, témoin muet depuis la maison, murmura à Valérie, suis ton cœur. Mais souviens-toi, l'amour vrai guérit, pas saigne. Céline partit à l'aube, promettant un nouveau départ. Valérie, seule, toucha ses lèvres gonflées, se demandant si la trahison était un pont vers la maturité, ou un abîme. L'automne enveloppa la Costa Brava d'un manteau ocre et mélancolique, et Valérie quitta Cadaqués avec le poids d'un été gravé dans la chair. Paris l'accueillit comme un amant froid, rue grise ruisselante de pluie, café bondé où les serveurs grognons versaient des espressos amers. Elle s'installa dans son atelier du Marais, entourée de toiles vierges et de pinceaux secs, mais son esprit vagabondait vers l'Espagne, vers Céline, dont les messages arrivaient comme des bouées. Je pense à tes yeux verts dans la tempête. Émilie, revenue avant elle, envoya une carte postale de la Tour Eiffel. On dîne vendredi. Sans drame, promis. Bisous, ta grande sœur qui t'aime. La réconciliation avec Émilie fut un baume doux amer. Autour d'un pot-au-feu fumant chez une brasserie du quartier latin, elles parlèrent sans phare, des blessures infligées, des jalousies enfantines, de cet amour sororal qui avait failli se noyer dans le mensonge. J'ai été toxique, admit Émilie, touillant son vin rouge. Voir Céline te regarder comme ça. Ça ravivait mes regrets. Mais tu mérites le bonheur, Val.
Même si c'est avec elle. Valérie sourit, les larmes aux yeux. Et toi? Ton roman? Émilie haussa les épaules, un éclat malicieux. Il avance. Sur des sœurs qui s'aiment au-delà des tempêtes. Céline, de son côté, se métamorphosait. Elle envoya des photos de Barcelone sous un ciel clair, elle, en pantalon ample cette fois, adieu les shorts serrés, symbole d'une séduction impulsive, posant devant un mur de street art, un pinceau à la main. J'ai quitté la mode. Je peins, maintenant. Pour guérir. Valérie répondit par des croquis numérisés, son propre portrait de Céline, nuancé de bleu et d'or, avec une légende, ton encre, pas ta chaîne. Elles se parlèrent des heures au téléphone, voix chevrotantes traversant les ondes, reconstruisant pierre par pierre. Pourtant, la cicatrice de la trahison suppurait. Valérie rêvait de baisers volés avec Laura, de murmures d'Émilie dans l'ombre. Lors d'une exposition solo à Montmartre, elle croisa une femme aux cheveux courts, pas Laura, mais une ressemblance troublante. Le doute la saisit, pouvait-elle faire confiance? Une nuit, elle tapa frénétiquement un message, « Reviens-moi, mais promets, plus de secrets. » La réponse fusa, « Je le jure sur la mer qui nous a vu naître. » Céline arriva à Paris par un matin de brume, train de la SNCF brinque-ballant comme un cœur incertain. Valérie l'attendait à Gare de Lyon, un bouquet de lavande catalane à la main, parfum d'Espagne, d'espoir. Leur étreinte fut timide, puis vorace, sous les regards indifférents des voyageurs. « Je t'ai manqué », murmura Céline, son souffle chaud contre le cou de Valérie. Comme l'air manque à un noyé. Elles marchèrent le long de la Seine, bras dessus bras dessous, évitant les touristes pour se réfugier dans un café caché près de Notre-Dame. Là, autour de croissants tièdes et de chocolat chaud, Céline versa son âme. Thérapie chez une psychologue barcelonaise, aveu à ses ex pour clore les chapitres, un journal intime où elle disséquait sa peur de l'attachement. Je fuyais parce que l'amour me rappelait ma mère, qui s'effaçait pour mon père absent. Valérie écouta, touchant la cicatrice sur la joue de Céline, ton badge de guerre. Ensemble, elles tracèrent un futur, un appartement partagé au canal Saint-Martin, des voyages lents, pas d'Espagne immédiate, mais l'Italie peut-être, pour guérir sans fantôme. Émilie les invita à dîner, un geste de paix. La soirée fut un miracle fragile, rire forcé d'abord, puis vrai, quand Émilie raconta une anecdote absurde sur un étudiant obsédé par Baudelaire. À la santé des amours compliqués, porta-t-elle son verre, et Céline, les yeux humides, trinqua, et à celles qui survivent. Les mois s'écoulèrent en une danse prudente. Valérie et Céline peignirent ensemble, leurs toiles côte à côte, abstraction marine pour l'une, portraits intimes pour l'autre. Les nuits étaient des sanctuaires, corps enlacés sous des draps de soie, murmures de promesses scellées par des baisers lents. Céline abandonna les shorts serrés pour des jupes fluides, signe d'une métamorphose, moins de provocation, plus de profondeur. Valérie, libérée, osa une exposition commune, Tempête catalane, où leurs œuvres dialoguaient, tourbillons de bleu et de passion contenue. Un soir d'hiver, sous la neige rare de Paris, elles marchèrent vers le pont des Arts. Céline s'arrêta, sortant un petit paquet de sa poche, un bracelet tressé de fils de lin et de coquillages de Cadaqués. Pas une bague trop cliché. Mais un lien. Pour que tu saches que je suis là, ancrée. Valérie, émue, l'embrassa au milieu du pont, indifférente aux flocons fondant sur leurs joues. Et si on retourne en Espagne? Pas pour revivre, mais pour clore. Le printemps les ramena à Cadaqués, main dans la main, Émilie comme chaperon bienveillant. La maisonnette était louée à d'autres, mais la plage les accueillit, inchangés. Elles marchèrent jusqu'à la Cala El Golia, où tout avait commencé. Assises sur la couverture usée, elles parlèrent du passé sans amertume, la trahison comme leçon, la douleur comme forge. Tu m'as sauvée de moi-même, dit Valérie, la tête sur l'épaule de Céline. Celle-ci, cheveux fouettés par le vent, répondit, et toi, tu m'as appris à aimer s'enfuir. Émilie les rejoignit au crépuscule, un pique-nique au panier. Mes filles, lança-t-elle, et le mot embrassa tout, sœur, amante, amie. Elles mangèrent en riant, le soleil couchant peignant leur visage en or. Pas de fin heureuse parfaite, l'amour, après tout, est un océan imprévisible, avec ses marées et ses abysses. Mais dans cet instant, sous le ciel catalan, Valérie sut, la trahison avait forgé un lien indéfectible, humain, imparfait.
Céline, son obsession aux shorts serrés devenue compagne éternelle, serra sa main. Et la mer, témoin muet, applaudit de ses vagues douces.